Lay kelum ya pi. Kublai shibune kapan kemen yang apa ni kendo bat pi hang ni. Batang kan ni kesnong hang ni. Kat ni ngedan hang ni kesni. Kan ni kapan pau ya kejeng teli ya kejeng kejeng teli. Apa yang subha sesisin iki perlok ki balajon mana kesni nak NPP. Apa yang subha ki balajon nak MCPC nak HSPDP. Klaim da jer kertensyo ya pi. Apa yang subha ya pi dah kejeng hagani gepor ke pemerintah. Kublai sipun nak mentah jompi paro. Kenang banam Islam kepor kalau poi haba setang artayo ni haban le tebut. Ke eriong ke baklan telah sedang banbe hagini kisni. Syurum seneng ayat ngayu bagi kawe ke lama namar bangila songshit election din Ila songsit election menekia kikali UDP, NPP, HSPDP, BJP kila pelong meeting sate sepo malas nai kila pelong rally namar bakal ada ke por election pai ba biye apa ada ke por election pun ki kinwan hangi kepeningkong habala poi ke por election takwa ban pen mau kilok bai babaro kinong ila election mdan re we ubasni ubahas sudah den kadai ke por yangi bangi hapan usiar baro nyongot prangot ki kandidat ngidan baro khot kinwan hangi bat kinwan ban perta nga yakari bat ke jaj ban rew Lapoi ke por election kamre cipan dapi daki cila terwagi api cema cairma daki cila terwagi api ko kiseng long kemai ko gilong bay long pa kisambla kanda kampi pai babi ngaku aban penken mau api baka mau hati konsumsi ke jongi sansnem ngila sai konsuat denem Ngilasa ikon suat uba Charles Marngar UMDC ujongpi udon marway hak konsumsi hado uba ka don kapor kaba umla syo par respon ye ki phone call gi jongu ka don kapor kaba umla syo banlay na marba kala kia pala ke jingket ke bangkit haki south ligisnem kumu MDC kala kia palat yang haki bor ki barir kabangangatan Dai pai ba ba ye ngam kwa ban put toroi ban pen mau ki kam gi jonga pilayo haki social media pilayo ki jing troi ki baret gi jonga tamba ken mau ke por election menta baro kin kawang keti ye wachas ban asgo tenat asgo komen hadu kata ban tip pamenta tayo artayo menta kajur ke jing kawang keti ye wachas balai ke kawang keti wachas kadon tang kawai kedau pat kata kalong namar bula don hakalis kebahamat lada telat emi mau beci kawang mau hukum nama ampi emre ki bapet ki uma emre ayo snow ya ko kubar ka bakiyong uba Charles Marngar ciri ke skimu angki Duna askim uangki ngakwa banyak tu ipi baba Charles lada ban pengkrek kalis lada kidan kam she's patam teligi senong ngala askim apa ke konsumsi tangbang apan maaf namar bagat tem MDC kampat kut kan kut hadu arajar arusau kidang don gisnong kibang ampat yo banai daga baburam kidan hi kipoin kibangan keren kibang hapen mi kerteng apan maaf lupa Ang kilok te ke porba Jim Sliang MDC te jobon ba i ke skim ongki chehi pediang hi u bachas jobon cica ke porba Jim Sliang kamjo i ke skim nole jobon i ke skim ha ke por jong ba Jim Sliang ka jubab kalong namar ba chei ha ke por kongres long MDC cema chairma long CM ba PNCM
ke Sarkar Kongres Sispa Life Krur Wanra Skim District Council Nagatagadaw Kamjo pun ke skim mentapat susi banitu ipi bakatu ke skim ke bajoi how news nama dadap cei ke berngemu MDC mawati how chief minister ban IKS nomor cei ke hak jong i sajo ibarak ki MDC lem dagum tadi jori kibon ki jingkli ki bakli ayu ba Charles Marngar ulale saus nem kum MDC lanang menang rfi masih jubab ha kai ke bawa Charles lole saus nem kum MDC cima cir fima ana me tu shu sa jubab mapi em kampre ci tu Syupun kan mau bahap akal lockdown samen MU habordar samen MU emre kino balayaram asusi kawai ke kentien ke bangi asnol kini kisngi bakidon ke bahong baba Charles Marngar udai unang penkelumar habordar mlele gipai ba kin sabishari kita asusi pai ba bayit bakidon ke bahong baba Charles Marngar udai ubatak batu bersyukur tak syukur wangki pai ba bayit nya susi sekawai bakidon kinong yalam kijongi kibawan syangi kibaya ru dakawai ban pensawai kawai kesur kabahong ba em gajing sngoniam ba Charles sangki em gum ketabro pai ba bayit yakwa ban penken mau ipi baba Charles Marngar umdai ukupa jongno re paujit dai upen pena pai ba babalong udang mi kemat udai ukupa jong kamau hati konsensi dai ukupa jong kamau hati konsensi lasusi bakidon kinong yalam kijongi kibawan banile election kibawan ban penbi jangi kibawan banyak da kejing soniam bat ngate ngapersai kita kani kamdei kasanyam kini gadi kasanyi masima cema cai rumah pai ba lagi da kejing soniam kiwan man kendo kinong yalam kiwan man pelong meeting kia da kejing soniam nakwa banong ipi bangi hapan husiar ba namar bala poi ke por election piapan penkre long gi bala penkre uba Charles Marngar te umlilai lakaran kanoru namar kasni ular benga arben kasni uba Charles to sit pika daw nampliang daw namsum lele repay perka namar lar ben kasni u ting ado apise kilidari ya susi barevi rekwang apa dong api hapan jubab pihapan jubab uba Charles Marngar kumno usyakri iki balang di badan apa ke konstruksi emma gajing lek siliak kemadu jubab mapi uba Charles Marngar jauh mana ke konstruksi South Nem long MDCU emo ke konstruksi hagalok daw kinoba ema ke konsumsi semen MU saus pangut kikena gibawa liberal ajing bro siapa asam jam gibapli kinoba licawaki cairo bacas si ajar tam kisamla kibapule sabar emre kino beli caw jam gibapli semen nakakti bacas Dalam persyang bat syakri pai ba bayi ya kamau ti konsumsi ndai ke por election te ya suan pen kan mau yipi yo ba fiklen namar ba kiwai kiwan kawang kti bat kiwai kiwan ban kedokti pai ba bayi haba kelawan ke por election umdon wei ubreu unang ile election no busliu baro ba ba sudah pek yo ngi bakla kinuan hakta rukom ba pinam suto kinuan ban penpi jangi kumbang ahong mana
Dan kamba pinpan gajing Arab daki terwagi api. Sausnem bangalong kumu MDC kat balai nga cai percangi nga balipoy gijing Japru. Cu emre gino be gendo nga sausnem. Nrai menta pra benai kin rai benai. Li jing Japru pi kadar bejai metla elambupi. Cai macai rama. Emui rong ba achnong sungku ongwa nga kamni. Tei mekon. Duk me somen hido. Wanyi Japru me. Ai me si hajar te. Tenok si hajar hiyai. Mentaden nyongot ki kandidat. Cici hajar ai ki wanyi Japru kita. Nyo hajar semepa. Cai tang bahana citap te TPI.